Республикӑра кивӗ хут пуҫтармалли «Вторбум» акци пырать. Кашни ҫын унта хутшӑнса усӑ курнӑ япалана иккӗмӗш пурнӑҫ пама пултарать. Виҫӗм ҫул хастарсем 320 тонна хут пуҫтарнӑ пулсан, халӗ ҫак кӑтарту 500 тоннӑпа танлашать. Проекта вӑй илме, паллах, шкулсем, ача сачӗсем, предприятисем пулӑшаҫҫӗ. Хӑй пионер пулнӑ вӑхӑта аса илсе ҫак акцире пирӗн корреспондент Леонид Петров та хастарлӑх кӑтартрӗ. Шкулсемпе пӗрлех «Вторбум» акцие пирӗн телерадиокомпани те хутшӑнать. Эпир хаҫат кӑлармастпӑр пулин те хут пирӗншӗн чи кирлӗ хатӗр. Электронлӑ информаци тӗрлӗ кӑлтӑксене пула ҫухалма пултарать. Хальлӗхе хут журналистсемшӗн хыпара упрамалли чи шанчӑклӑ тус. Редакторсемпе корреспондентсен, режиссерсемпе продюсерсен пӳлӗмӗсенчен илсе тухнӑ хутпа тултарнӑ курупкасене машина патне ҫитерме темиҫе те хутлама тиврӗ. Кивӗ хут ӗҫре пирӗн нумай пухӑнать. Сӑмахран, эфир папкисене пуҫтармах пӗр кунта кӑна пире сахалтан та 100 хут листи кирлӗ. Ку вӑл А4 форматлӑ хут листисем. Паллах, уйӑхне тата нумай пухӑнать, тата ытларах пулать. Ҫавӑнпа та ҫак хут, кивӗ хут листисене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме май пурри вӑл питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен, пӗлетпӗр ӗнтӗ, 100 килограмм макулатура пӗр йывӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Ку проекта Ҫут ҫанталӑк министерствипе эко-экологи юхӑмӗ 2015 ҫулта пуҫарнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Ҫӗрпӳри премӗш шкул палӑрнӑ пулсан, кӑҫал тӗп хулари 54-мӗш шкул малта пырать. Унти ачасем икӗ кунта 5 тонна яхӑн кивӗ хут пухнӑ. Икӗ ҫулталӑкра вара 20 тонна. Пӗр ҫемьерен ҫур тонна макулатура пуҫтаракансем те пирӗн пур. Шкулта хастарлӑ, маттур хутшӑнакан ачасене эпир хисеплӗ хутсемпе парнесем паратпӑр. Кашни класс миҫе килограмм пухнине пӗлме пирӗн соревновани хӑми пур, ҫавӑнта пӑхса пӗлме пулать. Ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем тата вӗрентекенсем пӗрле ҫак акцире хутшӑнни, паллах, вӑл пирӗншӗн паха тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ачасене мӗн пӗчӗкрен шкул саккинчен ҫут ҫанталӑка юратма, хисеплеме вӗрентни пирӗн тӗллевсенчен пӗри пулса тӑрать. Купара кивӗ кӗнекесем, хаҫат-журналсемпе тетрадьсем. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене хавхалантарас тӗллевпе ӗҫ вырӑнӗсенче усӑ курнӑ хута та киле-киле панӑ. Виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Арсенийпе Стефания Анастасьевсем иккӗшӗ кӑна 160 яхӑн кило илсе килнӗ. Вӗсене ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрлех пӗлӗш хурӑнташӗсем таранах пулӑшнӑ. Ҫак акци ачасене вӗренӳре те, ӗҫре те пӗрлештернӗ. Виҫҫӗмӗш Д класра 31 вӗренекенрен пӗри те ҫак ӗҫрен пӑрӑнса юлман. Кӑтарту пӗр тонна хут. Шкул ҫак икӗ ҫулта пухӑннӑ укҫа-тенке сая яман. Макулатурӑран пуҫтарнӑ укҫа-тенке эпир шкула аталантарма ятӑмӑр. Хӗрачасем валли ҫӗвӗ машинине вунӑ штук илтӗмӗр. Спорт инвентарӗсем, туристический инвентарьсем тата ачасем валли кӗнекесем илтӗмӗр. Проект вӑй илнӗренпе унта 120 шкул, 80 ача сачӗ хутшӑннӑ. Ҫав йышра чӑваш телевиденийӗ те. Кивӗ хута «Эковата» предприятие ӑсатаҫҫӗ. Кунта унран ҫуртсенче ӑшӑ тытмалли хатӗр ӑсталаҫҫӗ. Акцие хутшӑнас текенсем унӑн ертӳҫисемпе экран ҫинче кӑтартнӑ номер е электронлӑ почта урлӑ ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.